Cuando estás enojada, con cólera, muy bien. Señorita, ¿cuándo aprieta usted? Dígame. Ya, sí, en el sexo también, aprieta, muy bien. En cualquier momento que tú sientas, aprieta, sí, ya se levantó, ¿ves? Eso es consciente. Inconsciente es cuando tú no te das cuenta, en momentos que tú no sabes y dices, ¿en qué momento aprieto? Ni siquiera sabes. Y esos momentos, el consciente es menos lesivo que el inconsciente. Porque el inconsciente, por lo menos tú dices, ¡ay, ahorita, ya, sueltas. Va a salir, ya salió, ya, listo, suelto. Pero el inconsciente está mucho rato, por eso que es más destructivo. El consciente está más relacionado a un apretador, el inconsciente a un rechinador, ¿ok? No quiere decir que haya un inconsciente apretador. Sí, hay inconscientes apretadores, hay inconscientes rechinadores en su mayoría, pero normalmente la mayoría son rechinadores inconscientes y en su mayoría son apretadores conscientes. Es más, casi todos son apretadores conscientes. O uno dice, tengo frío. No. ¿Ok? Diurno, nocturno. El diurno está relacionado a apretar y el nocturno a rechinar, pero no quiere decir que hay un porcentaje menor que en las noches también aprieta, ¿ok? Normalmente en gran porcentaje, más del 70%, el 74% rechinan los dientes en las noches y un 26% apretan los dientes en las noches. Y apretador rechinador son dos tipos de bruxismos distintos. Normalmente hay un estudio que hemos podido observar que el bruxismo se da en gran porcentaje en la mayoría de personas si lo ponemos en las etapas de vida, joven, adulto mayor y adulto, ¿sí? Normalmente, ¿en cuál se da más? En los adultos, porque los adultos tienen mayor carga que los jóvenes. Igualito, esto es importante, más me importa esta parte, los signos. En su mayoría, lo que se ve más en un bruxismo es que se vea desgastado los dientes. Eso, si uno ve desgastado los dientes, bruxa. Ok, hay otro signo para poder identificar el bruxismo. Otro, que haya una hipertrofia de los músculos masticatorios. ¿Se acuerdan que les expliqué en una de las primeras clases? Si yo estoy acostumbrado a generar tanta fuerza y quiero hacer más fuerza, tengo que hacer que el músculo crezca. ¿Ok? Entonces ese es otro signo. Otros signos son fractura de dientes en menor cantidad, movilidad de dientes, recesión, presencia de extosis ósea, o sea, reabsorción ósea, y dolores a nivel articulares, ¿no? En menos porcentaje, pero el mayor porcentaje es desgaste y problemas a nivel del músculo. Importantísimo. Clínicamente, cuando es un apretador, se ve desgastada la cúspide estampadora. Cuando es un rechinador, se ve desgastada ambas cúspides, estampadoras y guías. ¿Ok? Clínicamente, si ven la guía entera y la estampadora desgastada, es el bruxista apretador. Si ven las dos desgastadas, dañadas, es rechinador. Radiográficamente, en un apretador siempre hay reabsorción ósea, el hueso comienza a bajar porque se genera mayor actividad osteoclástica. Pero al comenzar a mover los dientes en este sentido, generas mayor cantidad osteoblástica y uno tiene una imagen más de radiolúcida y radiopaca. ¿Ok? ¿Qué es importante? Que el sacar un diente en un rechinador va a ser súper más difícil porque todo el hueso se está haciendo tan compacto que el hueso se está uniendo al diente, desaparece el ligamento periodontal. Como tú estás en esto, el ligamento periodontal se une al hueso y al cemento. El diurno
¿sí? Ambos son rechinadores, ojo, ¿ah? ¿Sí? Ambos son rechinadores, pero el diurno no es tan potencialmente destructivo como el nocturno. O sea, el inconsciente es mucho más destructivo que el consciente. Y el diurno no se ven tan destruidas como el nocturno. ¿Por qué en el diurno no es tan destructivo? Porque uno en la mañana se puede dar cuenta que está apretando y lo deja de hacer, pero en la noche no. Porque se le ha salido su metal, es el metal, se le ha salido toda la parte de la porcelana. ¿Ok? Forma de tratarlo va a depender de la etiología o causa del problema. Si les dije 5 etiologías, tienen que atacar la etiología. Las férulas miorrelajantes o también férulas de reposicionamiento o férulas musculares ayudan a evitar que los dientes contacten, a darle una estabilidad a la oclusión, ayudan a que el cóndilo entre en una posición óptima y que el músculo se relaje mejor. Entonces eso ayuda a aliviar el dolor, pero el paciente va a seguir bruxando. Lo que tienes que tratar es la causa. Si la causa es hereditaria, está jodido, tú siempre vas a bruxar. Pero si la causa es estrés, quitas el estrés, por ejemplo, dictar clases a alumnos que no prestan atención y ya no bruxo. ¿Ok? Pero mi causa es hereditaria, así que yo bruxo en todo momento. Están las férulas, con algunos grupos hemos hecho férulas. La persona que trae su férula para instalar tiene un punto más en su promedio, ¿verdad? Y van a determinar, miren, este paciente, sus maceteros son mucho más grandes, que hipertrofia muscular y indica que hay bruxismo, ¿no? Se puede ver lesiones a nivel del diente, atricción o llamado desgaste, sea tipo 1, tipo 2 o tipo 3, y la befracción a nivel del cuello de los dientes. ¿Puede verse recesión gingival? También. La absorción ósea también. Pero estos son los signos clínicos a nivel dentario. Y como signo clínico dentario en progreso, podríamos determinar que la oclusión o su función es no funcional o una función limitada. ¿Ok? Entonces, para el diagnóstico definitivo, lo que voy a hacer es la evaluación de todos los componentes, de su estado de los componentes. Ojo, cuando les preguntemos en el examen qué categoría le has dado a la condición de la oclusión dentaria, no es fisiológico-patológica. Cuando le dices qué categoría le has dado a la condición, en qué condición está, tú tienes que decir es óptima, no óptima, o también podrías decir compensada o no compensada. ¿Ok? Lo que significa con alteraciones fáciles o difíciles de adaptarse o sin alteraciones, con características ideales. Óptima, características ideales. No óptima, favorable o desfavorable, o compensada, descompensada, alteraciones fáciles de adaptarse, difíciles de adaptarse. Hasta ahí llegó la teoría. El caso clínico lo veremos el sábado. Haremos un repaso fácil el sábado y espero que estén listos para su examen.